Adishatz monde e plan vienuts entau numèro 5 de D'ÒC Show. Uei qu'èm en dirècte deu Bohème Teatre, a Salís de Biarn, un teatre atipic au còr de la vila. Aquesta dimenjada que's debanè lo prumèr Clap de Lenga, un hestenau consacrat au cinèma en occitan, qu'èra lo parat de muishar films, documentaris, dessenhs animats e tanben ua causa navèra, un hestenau consacrat a un concors de scenaris obèrt a tots. Pendent aquera emission que vam espiar hòrt de films, d'extraits de films e de causas qui son debanadas aquesta dimenjada. E que serà lo parat de parlar de creacion contemporanèu, de creacion audiovisuau, solide, mès tanben de creacion musicau, de creacion literari e de collectatge de tot çò qui's hè adara en Occitània, e mei particularament aqueste ser en Gasconha. E a la fin de l'emission, qu'arretrobaratz la cronica de Estela, qui'n va parlar d'un band d'imatge navèra, e que seram acompanhat per lo grop polifonic biarnés Lambrusquèra, qui se'n torna de l'Olympia e qui'ns acompanharà dab tres cançons. Mès tà començar, que perpausi de muishar quauques imatges deu D'ÒC Show de uei. Au cors d'aquesta edicion deu D'ÒC Show, que tornaram sul prumèr hestenau Clap de Lenga qui's debanè aquera dimenjada a Salís. Patrick Lavaud que'n parlarà deu film qui a presentat, Francis Fourcou que tornarà sul hestenau pr'amor n'èra lo parrain, dab Didier Foy, l'organizator. Que se veseram extrèit deu film perpausat divés, dissabte e dimenge passats. Prumèr Queriti, l'ostal dels contes, un dessenh animat de Dominique Montferry, doblat per Contem. Qu'i aurà tanben un tròç de Roger Lapassada, Lapassada Roger, de Jan Pèire Darrigrand e Jan Pau Duchamp, realizat au parat deu 10au aniversari de la disparicion deu poèta biarnés. Qu'espiaram tanben un extrèit de Patrimòni occitan de Mathias Leclerc. Aqueste film qu'ei una passejada per la civilizacion occitana de l'Edat Miejancèra. Los organizators deu hestenau que tornaràn sus un moment hòrt deus dias, lo concors de scenaris, que serà lo parat de presentar la laureata. Enfin, que poderatz espiar extrèit de La Caça a l'espèra de 10 TV, qui ei vidèo dab hòrt d'umor. Enfin, tà balhar drin de hami, que'vs presentaram, perdon, un extrèit de Lo jorn de las gralhas, un dessenh animat de Jean-Christophe Doucet, doblat eth tanben per Contem. Carnaval qu'ei arribat, fuma la pipa, fuma la pipa, carnaval qu'ei arribat, fuma la pipa shens tubar, fuma la pipa, fuma la pipa, fuma la pipa shens tubar, fuma la pipa, fuma la pipa, fuma la pipa shens tubar, carnaval qu'ei arribat, fuma la pipa, fuma la pipa, carnaval qu'ei arribat, fuma la pipa shens tubar, fuma la pipa, fuma la pipa, fuma la pipa shens tubar, fuma la pipa, fuma la pipa, fuma la pipa shens tubar, carnaval qu'ei arribat, fuma la pipa shens la pipa, carnaval qu'ei arribat, fuma la pipa shens tubar. Mercés hòrt, Maëlys, Constance, Lisa e Romana, qui'ns a presentat aquesta cançon de carnaval e aquesta gojata que hè partida deu cors de teatre deu Bohème Teatre qui'ns arcuelh uei. E mercés a era. Mercés e adishatz. Lavetz, Tà començar, que vam parlar d'aqueste hestenau de Clap de Lenga qui's debanè aquesta dimenjada a Salias. E tà ne'n parlar, dus organizators e un benevòle, lavetz l'organizator Didier Foy, de la mairia de Salias e mei qu'aquò. L'organizator sustot de l'associacion Accents du Sud, qu'ac cau díser. La Accents du Sud qu'organiza aquò, qui Qu'ei l'organizator tanben deu hestau Hestiv'Òc, plan coneishut adara en Biarn, qui existe adara desempuish 10 ans. Ò, a costat de tu, Julian Bessac, qui tu tanben qu'ès de l'associacion organizatora Accents du Sud. Adishatz, ò, soi donc pas organizator, mais ajudaire benevòle a Accents du Sud. Tu vois. E, enfin, un aute benevòle, Florent Lestrade. Adishatz. Deu Comitat de las Hèstas de Salias e qui balha la man au hestenau Clap de Lenga aquest an. Qu'ei aquò, qu'ei aquò. Plan, lavetz, tà començar, lo monde d'Occitània sancèra bilhèu ne coneishen pas enqüèra tròp Salias, lavetz, Didier, nos en podètz poder díser quauques mots? Ah, ben, escota, tà presentar Salias, qu'ai... Perqué Salias? Ah, perqué Salias, per'mor Salias qu'ei ua beròia ciutat en Biarn, Salias qu'a tanben un engatjament vertadèr per çò qui pertòca la cultura e la lenga nosta, dab duas classas bilinguas, los panèus de signalizacion e qu'i a un hòrt sentiment tradicionau e culturau ací sus Salias, e un vertadèr enveja de contunhar a har valer aquesta lenga e aquesta cultura, voilà. E tà presentar Salias, si em pòs perméter, que diseré dus mots del Cartero: rapèla-pe qu'un bon salièr n'a pas enlòc lo son parièr, te'n trobar que cauré bèth dies, e se'n va los dus los biarnés, un salièr vivant que'n vau tres. Mes lavetz, perqué Accents du Sud es vienut ací, pr'amor Hestiv'Òc que's debana a Pau, e perqué la causida de Salias, qu'ei Salias qui a causit de har viéner lo hestenau, o qu'ei un aute? Non, non, qu'ei nosauts a l'associacion Accents du Sud qui avem avut enveja de descentralizar dins aqueths moments d'Hestiv'Òc, aqueths moments qui especifics au cinèma e a l'audiovisuau, a un aute moment que lo hestau d'estiu d'Hestiv'Òc, e en un aute lòc, per'mor qu'avem enveja mei d'ocupar dins lo territòri e d'amuishar tanben a los de la campanha, a los de, ben, que la cultura existe, de segur, dab lo cinèma. E de, oui, de cambiar un chic las causas qui son presentadas. Pr'amor Hestiv'Òc, tà lo monde qui ne coneishen pas, qu'ei meilèu basat sus la musica, que vam díser, la màger part de las causas que son la musica. La màger partida qu'ei sus la musica, lo teatre, la dança, la canta tanben, e dins la literatura tanben, e desempuish 2010 qu'avem decidit de balhar projeccions de films, de documentaris, mes en l'encastre d'Hestiv'Òc, e que pensam adara qu'ei lo moment d'aver moments hòrt especificats au cinèma. Donc, dab la prumèra edicion d'un hestenau que s'apèra Clap de Lenga. Clap de Lenga. Ben, que perpausi de muishar quauques imatges d'aquesta edicion qui's debanè donc aquesta dimenjada a Salias de Bearn, las imatges de Clap de Lenga. Qu'ei vertat, qu'ei la 10au edicion deu hestau Hestiv'Òc, en estiu 2014, e aqueth Clap de Lenga qu'ei lo purmèr deu genre, qu'ei ua faiçon d'amuishar au monde que lo cinèma e que l'audiovisuau qu'ei plan viu aciu en Occitània, e qu'ei ua faiçon tanben de balhar coratge a los qui an enveja de tribalhar sus aqueth sujet. Alors, Hestiv'Òc, de segur, 10 ans augan, mes aqueth Clap de Lenga que's debana drin en abans per rapòrt a l'estiu, per'mor de balhar mei de lisibilitat a aqueth sujet de cinèma e de l'audiovisuau. Vengui sopar dambe tu. Veses que me debrembi pas arren. Mòrt es un òme de paraula. Anem, Bailin. Viste, ua cadièra, viste, un cobèrt, viste, e portar lo sopar. Voilà, qu'avem podut apitar aqueth Club de Lenga peu prumèr còp aciu a Salias, dab moments hèra importants taus professionaus e tanben, bon, un sarròt de monde qui arriba petit chic a chic sus Salias, adara tà la serada de dissabte au ser, voilà. Pèrdes mai ton temps, Fèliç. Pic. Quò's per li filhas. De segur, qu'ei ua demarcha completament militanta, si podem díser atau, per'mor qu'ac sabem que i aurà pas un gran sarròt de monde qui plenharà las salas de cinèma, mes qu'ei ua fondacion, quoi, qu'ei la purmèra pèira de la fondacion e deu cinèma, voilà, qu'ei ua naissença, ua vaduda deu cinèma occitan, enfin, ua tornar vaduda deu cinèma occitan, e qu'ei l'ocasion tà nosauts Accents du Sud tanben de tribalhar sus aqueth subjècte e d'estar dins motor d'aqueth cinèma e d'aqueth audiovisuau. Soi aquí per presentar dus filmes, que son los dus permèrs filmes qu'èi hèit. Lo permèr que s'apèra Adiu Nadau, qu'es un film sur un acordeonaire de Gironda, qu'es un film qu'es estat virat en 2003 e qu'es estat acabat en 2005, e lo segond que s'apèra Raymond Lagardère, Gemèi de Gasconha, e qu'es un film, donc, sus un meitadèir, gemèir, mes tanben un òme qu'es estat un sindicalista e pendent 25 ans qu'es estat lo secretari generau de la Federacion deus meitadèirs gemèirs deu sud-oèst de la França. D'abord, bon, je dois dire qu'il y avait longtemps que j'avais pas assisté à une manifestation où on se retrouvait autour à la fois d'un objectif cinématographique et puis culturel dans un pot commun, tous avec une volonté d'agir dans la même direction. Donc moi, ça m'a fait beaucoup de plaisir à la fois de revoir beaucoup d'amis que j'ai rencontrés tout au long de ces deux jours ou que j'avais pas revus depuis quelque temps, ou revoir des films. J'ai vu d'excellentes choses aussi, ce très beau film sur les troubadours cet après-midi, d'autres films que je n'avais pas vus, je n'avais pas vu Malaterre, donc ça a été l'occasion de voir des choses que je n'avais pas vues et puis de faire des rencontres. Julian Baissac, com s'apita un hestenau com aqueth? Qu'ei hòrt de trabalh, pensi? Alavetz, ò, n'ei pas escotar cerisas, qu'i a tostemps un tribalh qui ei pregon e hòrt. Après, s'organiza com n'impòrta quau hestenau, que cau pensar a tot, que cau prumèr ua equipa de las bonas, dab quauqu'un qui mia. Qu'ei la medisha equipa com Hestiv'Òc l'estiu o... Non, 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 non. Après, i a los representants d'Hestiv'Òc que son convidats, forçadament, pr'amor son los capdaus. Per contra, après, i a una equipa de benevòles, d'emplegats tanben de Accents du Sud qui an tribalhat sus aqueste hestenau. E après, personas coma jo qui son vienuts après, pr'amor qu'an estat invitats e me soi interessat après, per exemple, a la causa, tà poder justament ajudar au nivèu de la lenga, au nivèu de, enfin, que cau aver un interès, tot simplament. Jo qu'èi pensat, per exemple, que a truvèrs deu cinèma en occitan, ben, com Hestiv'Òc a truvèrs de la musica, podem har interessar lo monde a la nosta cultura, a la nosta lenga. E vertat, abans n'i avè pas aquò. E gràcia, vau viste, mes gràcia au concors de scenari, pensi que aver ua navèra ficcion en occitan modèrna, e ben, poderé enqüèra har avançar las causas. E qu'èra un mitan que coneishavas abans o non pas l'audiovisuau, lo cinèma e tot aquò? Alavetz que coneishèvi quauquas personas qui tribalhavan dehens, mes pensi que desempuish que i a dejà ÒCtele, las causas van avançar. Mès qu'i a enqüèra de tribalh de har, que va préner quauques annadas possibles, mès pensi que la TV dab internet qu'ei un bon mejan de comunicar, tot simplament. E la desfensa de la lenga, l'espandiment de la lenga que passarà dab los navèths mejans. E de manièra generau, com se hè la comunicacion tà aviar un hestenau com aqueth? Que cau construsir ua comunicacion grana, que son las afichas, los tractes, la comunicacion sus internet, la comunicacion gràcia au mitan tanben, que cau pensar a totas las associacions paulinas e bearnesas qui avem, qui desfenen la lenga nosta e qui son capables de comunicar au plus grand, au mei grand monde. Donc, après, tot lo monde que deu ajudar aquò. E las associacions, o los instituts, o los IEO e companhia qu'an jogat aqueste jòc, justament de comunicar sus lo hestenau. E tu, Florent Lestrada, com es arribat tu dens l'organizacion deu hestenau? Oh, qu'ei simple, que soi un amic de Didier Foix, lo vòste Didier de Pau, e de Salias tanben. Sustot de Salias. Mei que tot de Salias. E qu'es tu qui es arribat o t'an contactat dab lo comitat de la hèsta tà estar partenaris? Qu'ei ua comunicacion entre Didier e jo e d'autes amics qui son dens lo projècte d'aqueste hestenau. E qu'èra un chic navèth tà Salias d'organizar un hestenau coma aquò o avètz d'autes experiéncias? Lo principi deu cinèma occitan qu'ei ua purmèra tà Salias, tanben lo principi d'encontres professionaus, crei qu'ei ua purmèra tà Salias tanben. E çò que'n tiraràs tu d'aquesta experiéncia, d'aqueste hestenau? Com lo benevòl en globalitat, la convivéncia, lo partatge, los moments de convivéncia, tot au long de la dimenjada. E qu'èra lo parat de véser un navèth public a Salias dab ua auta activitat? Em sembla, em sembla. Didier, com se hè la programacion d'un hestenau com aquesta? Lo cinèma occitan, qu'ei un mitan qui coneishem o non pas, mes com se hè la programacion? Qui causi? Alors, la programacion qu'avem hèita dab, que s'an hèit ajudar per un professionau, lo noste Stefan, qui'ns a beaucoup, hèra ajudat a... Stefan Valenti, qui trabalha tanben a Òc Television, a Òc TV, voilà. E qui ei tanben un membre actiu d'Hestiv'Òc, desempuish 4 ans adara. Eth que'ns a ajudat a aver ua programacion. Après, qu'avem un sarròt de benevòles qui èran interessats tà tribalhar sus aqueth sujet, qui'ns an amassat, qui'ns an amassats tà visionar, véder tot çò qui èra prepausat, e qu'an causit, qu'an hèit ua seleccion, ua prumèra seleccion de, enfin, ua seleccion de mei de 20 films, documentaris, cortmetratges, films d'animacions, longmetratge tanben, e films de ficcion, tà aver ua programacion complèta. Quin ei l'equilibre entre los films, lo cortmetratge, los dessenhs animats, lo programa per mainatges? Ò, ben, escota, que se pensi naturalament, per'mor, ben, la serada qu'èra lo parat d'amuishar films de longs metratges, quoi, eh? Alors qu'avem amuishat tres films importants, la Malatèrra, enfin, voilà, Malatèrra. Lo segond dia qu'avem amuishat un film d'un umoristic, Las quate saisons d'Espigola, e enfin, un film culte tà acabar la serada deu dimenge, lo Farrebique, de segur. E après, qu'i avè moments taus mainatges, films d'animacions, escòlas qui son vienuts véder las projeccions, e, bon, e films documentaris, professionaus e amators. E lo pairin d'aquesta edicion deu hestenau qu'èra lo Francis Fourcou, e quin se causí, Quin se causeish un partenari com aqueth, famós e professionau? Que cau aver la coneishença, jo ne l'aví pas hèra, mes lo Stéphane qu'a causit aqueth pairin per'mor, bon, d'abòrd, tot çò de purmèr de la sua disponibilitat, voilà. E puis per çò qui representa de professionau en lo mitau deu cinèma e la sua sensibilitat tà çò qui pertòca l'occitan. Qu'ei important d'aver realizators qui segueishen l'aviada d'un hestenau atau? Ah, ben, qu'ei important d'aver tota la filièra deus professionaus, deus comedians, scenaristas, realizators, productors, e tanben los qui pòden difusir los films, quoi. E per'mor d'aquò qu'avem apitat un moment d'encontres dab los professionaus, enfin, dab tota la filièra, e qu'èra moments d'escambis hòrt importants e rics. D'on vienèva la demanda? Qu'èra ua proposicion deu hestenau, o meilèu deu professionau qui volèva s'encontrar au parat d'aqueste hestenau? Bon, qu'èra ua seguida d'ua purmèra encontre dab los professionaus de novembre 2012. Aciu a Salias qu'avem dejà organizat un encontre dab los professionaus en 2012, en fin d'annada 2012, e qu'ei a la seguida d'aqueth eveniment qu'avem decidit de préner, enfin, d'extirpar las difusions d'Hestiv'Òc en estiu tà un vertadèr hestau de cinèma, e qu'avem lançat tanben lo concors de scenaris desempuish. Voilà. Qu'èra ua segonda edicion d'encontres professionaus. Julien, qu'avètz avut quauque retorn de public d'aquesta prumèra edicion? Çò qu'an dit lo public? Ah, ben, lo public èra, ben, content d'un tau eveniment. Après, jo n'èi pas avut lo temps de discutir dab tots los intervenaires enqüèra, qu'ei tròp recent. Mes qu'espèri que una iniciativa atau e poderà continuar, tot simplament. Mes de faiçon generau, com sorteishen lo monde deu cinèma, quan vam béver un còp a l'estanquet? Jo n'èi pas vist arrés plorar, donc me disi son contents, tot simplament. Son pas partits en miei de las projeccions? Ah, non, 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 tot lo monde ei demorat, e sustot, jo çò qu'èi trobat de hòrt, qu'ei lo monde qu'an començat lo dia a espiar la prumèra projeccion, son demorats après, an cambiat de sala e an contunhat lo dia a espiar totas las projeccions. E de se coltinar, sèi pas, 6 oras de film, qu'ei dificil a còps. E signe que la programacion èra bona e lo trabalh pesuc, que m'a dit totara que n'avè pas podut anar véser los films. Lavetz qu'i a hòrt de cuent tà seguir, tà har foncionar deu darrèr lo hestenau? E òc, que i a hèra de cuenta. Que i a la cosina taus benevòles, que i a la buveta, l'estanquet, taus personas qui vòlen béver un còp, e taus benevòles tanben, taus professionaus qui venen s'encontrar. Que i a hèra de petitas causas dens lo hestenau. E quant de monde i avè a l'organizacion a vista de nas? A vista de nas, un trentenau. Un trentenat. Que de tota la generacion, de tot monde de Salís e de... De 20 ans a... A mei. A mei. Bon. E ben, que perpausi, abans de seguir, que vam espiar un extrèit d'un dessenh animat qui èra proposat pendent lo hestenau, que s'agís de Queriti, l'ostal dels contes, un dessenh animat de 2009. De tira. Ei eth, lavetz? Ei eth lo remplaçant? Es bravament pichon per un pè bèl. Chut! Se reviscòla. Qué hès donc ací? Que'ns hè hòrt gai de t'encontrar. Alienòr que'ns prometó. Alienòr? Vos podiá veire coma ieu vos vesi atal? Tiò, plan solide. Donc, D'on diantre venètz? Deus libres deu Sason Bòsc que vieni. Alienòr, non dison pas arren? Aquesta bibliotèca qu'ei hòrt especiau, amic. Sèm totes d'originals. Es dins totes los libres qu'as aquí que nòstras istòrias son estadas editadas per tot primièr còp. Ta mission ei pro simpla. Per que nòstra istòria perdure de per lo monde, nos devètz aparar, e lo mai important, devètz jamai parlar de nosautres. A degun. Laidonc, sei l'elegit d'Alienòr. Alavetz, sabes qual sèm? Ò, sabi, Alienòr m'a contadas vòstras istòrias. Tu ès lo pichon capairon roge e tu ès lo grand missant lop. Si'ns coneish autan plan, segur que deu estar l'elegit. Anem, non haciatz pas aus timides, hètz pensar, amusatz pe amics, sabiatz arcuélher lo contaire navèth, lo digne successor d'Alienòr. Uau! Oh! Oh! Aladin, Mowgli, Baloo, Merlin l'Encantaire, lo rei Artús, Pinòquio, Lancelot, Perceval, Gulliver, Cendrillon, Nils Holgersson, Sheherazade, Ali Baba, la droleta amb las aluquetas, Sinbad, Peter Pan, la polida del bòsc endormit, Blanca-Nèu, Hansel e Gretel. Òsca! Alice! Uau, de tot temps t'ai aimada. Un extrèit de Queriti qui serà presentat lèu sus ÒCtele. E qu'avem vist aqueste trabalh qu'estó doblat per l'associacion Contem, qui ei installat en Biarn, que n'avem dejà parlat sus D'ÒC Show, e qu'es un partenari qui va comptar tà vos, Didier, dens lo paisatge audiovisuau occitan? Ah, de segur que cau absoludament aver un partenari com Contem tà doblar los films, donc qu'ei vertadèrament un partenari important, non? E lo gavidaire de Contem qu'èra a las rencontras professionaus d'aqueste divés, de divés passat, e qu'èra ua causa importanta tà apitar la dusau edicion d'aquesta rencontra de professionalizacion. Ah, ò, eth qu'ei un malhon hèra important en la cadena d'aquesta filièra. Lo doblatge qu'ei de segur un subjècte deus grans tà çò qui pertòca la professionalizacion deu cinèma. E qu'avem la chança d'aver un professionau aciu en Biarn, en la vath deu costat de Nai, quoi, qui a aquesta competença. D'ua manièra generau, quin èra la tòca, lo prètzhèit d'aquestas rencontras? Ah, ben, qu'èra ua faiçon, çò de purmèr de's conéisher mei, que los professionaus pren e enveja de partatjar e d'escambiar sus las lors dificultats a tribalhar en occitan. E qu'i a avut moments de, bon, moments de dote tanben, mès moments d'encoratjament e moments optimistas tà contunhar e tà balhar un navèth elan a la produccion audiovisuau. E qu'avem vist que tot lo monde n'èra pas au medish nivèu de professionalizacion en aqueste rencontre. On i avè de monde qui produseishen shens sòs e d'autes qui son hòrt avançats dens la recèrca de professionalizacion, d'ajuda per la collectivitat, e qu'èra ua faiçon, aquesta rencontra, de poder muishar au monde çò qui pòt har d'un costat com de l'aute. Segur, de balhar rensenhaments tanben, qu'i avè los institucionaus qui èran presents e qui an podut balhar claus entà agir sus quauques finançaments, e aquò qu'ei important tad eths, quoi, per'mor que n'i a qui senteishen sol en lo parçan, en los sons parçans, e bon, e qu'èra ua faiçon de tribalhar amassa, de's balhar coratge e de's balhar conselhs tanben. Lo Francis Fourcou, qui èra donc lo pairin deu hestenau, qu'a explicat hòrt de causas sus lo CNC, lo foncionament de lo CNC, qu'ei lo Centre Nacionau de Cinematografia, deu cinèma, e un organisme qui balha sòs, mes qui balha sòs en prumèr si la collectivitat o si lo productor e segueishen los realizators. E que semble que sia aquesta estapa que lo mantuns associacions n'an pas enqüèra acceptat e ni ne coneishen pas tròp, mes n'an pas coneishença. Donc, quin ei tà tu lo ròtle deu pairin com Francis Fourcou, la sua ajuda en aquesta rencontra? Bon, jo ne soi pas tròp un especialista d'aquesta filièra, mes Francis Fourcou qu'a balhat ensenhaments a los qui vòlen passar ua estapa, e en particular a passar de l'escriu deu scenari a la realizacion e après a la produccion. Voilà. Que pensi jo, de çò qu'èi entenut, pensi qu'ei aquera estapa qui ei dificila, mauaisida a passar, quoi. E Francis Fourcou qu'a balhat claus e ensenhaments entà díser que lo CNC que pòt ajudar a los qui an un projècte de cinèma o de ua produccion, a condicion de trobar en purmèr un difusor. Voilà, sia ua television, sia mantuns festival. Voilà. E aquò que balha la possibilitat a un realizator de trobar un productor e donc de produsir un film. Per'mor qu'ac sabem, un film que còsta hèra car e que cau mejans, de segur. Qu'a permés tanben de har un masterclass dab Francis Fourcou. E n'èi pas avut tròp de vam d'aquò. Com se passèt? I avè monde tà seguir aquesta masterclass? Escota, jo n'i èri pas, donc ne vau pas tròp parlar d'aquò. Reservat entau professionau, de tota faiçon. Mes çò que sèi, qu'i a avut un quinzenat de personas qui an assistit a aquesta masterclass, e de çò qu'èi entenut que s'a hèra plan passat. Tà acabar dab vosautes, çò qu'avètz retenut d'aqueste, un film, un còp de còr, un film mei plan que los auts, o mei esmavent? Çò que retienerèi, pensi que son las quate sasons d'Espigola qui a hèit arríder lo monde e que vau enténer a parlar longtemps e qu'espèri véder lèu a Africa Naioli, justament, qui ei la seguida de tot aquò. E tots los tornar m'an dit aqueste film qu'avem avut lo divés ser, pensi, ò, non, lo dissabte ser, qu'èra ua escaduda, vertadèrament. Didier, m'an dit que Malatèrra que t'avè esmavut hòrt. Ah, ò, Malatèrra, que tà jo qu'èra ua descubèrta e un moment deus hòrts, per'mor qu'i a tot en aqueth film, quoi, de la honta a l'incèste, enfin, hèra de causas qui tòcan lo monde e las familhas, sovent, e voilà, e qu'i a avut moments hòrts e lo monde qu'estó estabolits en sortant, non? Bon, tà clavar dab aqueste platèu, Florent, ua imatge d'aquesta prumèra edicion deu Hestenau Cap de Lenga a Salís? Ua imatge, beròi moments de convivéncia entre personas qui vienen véder los films, benevòles qu'an aciu tà partatjar moment dab aquestas personas e los professionaus qu'èran vienuts tà partatjar tanben. Mercés hòrt. Qu'avètz apercebut au hons sus l'empont sheis goiards qui son installats, qu'ei lo grop Lambrusquèra, la polifonia biarnesa, qui'n va cantar un prumèr cant e un prumèr tròç deu lor repertòri. A vosautes. Uei que soi jo embarrat de l'ostau, dab lo flaquèr, jo malaudiu. Lo mei que poish que l'an atau portau, alavetz escota, ò ma mia, ò Maria. escapar per la lua, quò diseràs que soi hèra malaut, que baishi lèu shens esperar la lua. Amont au cèu, lo temps passa. Amont au cèu, que t'èi guardat. E l'espavent autanlèu arribar, solet son blanc pausarà l'immortèra, s'emportarà mon ama bordarà a l'endret on vescó ua vita tan bèra. Amont au cèu, lo temps passa. Amont au cèu, que t'èi guardat, guardat. Mercés hòrt a Lambrusquèra, que'us tornaram véser totara dab bilhèu un aute cant aussalés o una auta causida. Veiram ben. A totara. Lavetz, que soi adara dab lo Silvan Carrère, qu'ei mei coneishut adara dab lo son chafre Papà Gahús, pr'amor de las suas divèrsas activitats. Coneishut qu'ei un bèth, cau pas, ne'n cau pas tròp díser. Bon. Gahús que'n soi drin, vertat. Lavetz, ne hès pas sonque de musica, qu'as quauque casqueta, e donc que hès en Bigòrra de collectatge de musica e auta causa. Nos podetz díser quaucom? Ben, se vòs, dempuish quauques annadas que miam ua operacion de collècta dab Nosaus de Bigòrra, qu'avem miat un tribalh etnografic e etnologic suu parçan de Bigòrra. E adara, dempuish quauques dias, qu'avem fenit lo noste, qu'avem tocat lo noste saunei en acabar, c'est-à-dire qu'èm anat en cada vilatge de Bigòrra entà anar collectar. E se vòs, aquera experiéncia que m'a permetut, que nos a permetut de portar, de hèr prumèr un tribalh scientific, vertat, mès après qu'avem avut la chance de hèr encontras terriblas, e aqueras encontras que gavidan, se vòs, lo noste caminament artistic, n'aimi pas lo mot, mès lo noste caminament musicau dab Papà Gahús, l'un que va dab l'aute, e qu'ensajam de mesclar las competéncias de cadun entà poder perpausar ua musica qui's vòu estacar dau territòri. Alors, si compreni plan, qu'ei dab lo collectatge que hès de musica, mès ua musica a la tua faiçon. Se vòs, jo qu'èi ua cultura rock, qu'ei atau, que l'un n'empacha pas l'aute, mès se vòs, tota la prosodia de qui avem podut arretrobar deguens los encontres, deguens la faiçon de parlar deu monde, que nos a aidat a trobar ua poesia, a auer un espiar filosofic, ensajar de trobar ua faiçon de partatjar, pr'amor l'idèia de qui auem nosautis, n'èm pas forçadament deguens un caminament de qui's vòu sonque occitanista, que l'idèia de qui auem qu'ei de tocar monde de qui son pas convençuts. E lo hèit de hèr rock and roll, d'anar véder, d'anar deguens las bòrdas dab lo monde, qu'ei la nosta faiçon tanben de hèr víver aquera lenga de qui, bon, de qui ei ua partida deu noste terrador. E lo devís, los parlars bigordans, que son rock and roll, lavetz? Se vòs, qu'avem ua chança totun en Gasconha, qu'avem ua prosodia de qui pèga de plan dab lo rock and roll. Nosautis, mès joens, qu'escotàvam Kortatu e qu'arretròbas deguens lo rock basco, qu'arretròbas aquera prosodia dab lo che, dab tot aquerò. Donc, que pensi que seré complicat tà nosautis de hèr ua musica mès, que poderem díder reggae o atau. Per contra, lo rock e lo punk que pèga de plan dab la musica de qui avem au còr, dab çò qui ei la nosta cultura tanben, que. Sovent qu'entenem que la lenga deu rock and roll qu'ei l'inglés, e qu'ei hèra mauaisit de har rock and roll en auta lenga. E lavetz, l'occitan que s'i pòt anar. Tiò, mès pensi que lo gascon mès que lo lengadocian e lo provençau, mès que cau díser totun ua causa, que pensi que s'avem a hèr un reggae en gascon, que ne seré pas tan beròi que lo reggae de qui podem arretrobar dab artistas coma Mauresca, e tot aquerò que. Donc, que se'n cau servir d'aqueth estacament au territòri tà hèr la sua musica, pr'amor senon que vam anar de cap a ua lenga estandard de qui va pas, nosautis qu'èm plan laguens, e pensi que n'ei pas quauquarren de, qu'ei la destinada tanben tà nosautis de hèr rock and roll e que tot petit qu'avem escotat Toy Dolls e tot aquerò, donc que pensi que i a pas ua lenga entà un estile, mès que i a vertadèrament que i a lengas de qui's pègan mès dab estiles. E a despart de la musica, quin serà lo renut d'aqueste trabalh de collectatge? Donc, se vòs, pendent annadas qu'avem hèit aqueste tribalh pregon, qu'avem vist ua pièla, pièla de monde, e adara l'idèia de qui avem qu'ei de tornar balhar çò qu'avem recebut, e aquò entà nosautis qu'ei quauquarren de, òm pòt pas passar a costat. Donc, se vòs, l'idèia adara qu'ei de hèr projeccions en çò deus, dens los vilatges, de tornar en çò deu monde entà amuishar causas, e l'idèia qu'ei de hèr ua produccion audiovisuau dab projèctes de qui avem, e dab projèctes on èm en partenaris dab ÒCtele tanben, qu'avem un sosten, e qu'ac cau díser tanben, qu'ei plan de tribalhar amassas, e l'idèia adara qu'ei d'arribar a trobar ua clau e de servir de las nauèras tecnologias de coma cau entà poder tornar balhar la lenga au pòble, au petit pòble de Bigòrra, de qui saludi. Lavetz, totara qu'avem parlat dab lo monde deu hestenau de professionalizacion, lavetz qu'ei lo camin que segueishes tu adara? Tiò, qu'ei un camin professionau, mès pensi que cau èster professionau, aquò qu'ei segur, mès que cau balhar amna deguens çò que hèm, aquò qu'ei important, òm pòt pas èster professionau, jo pòdi pas tribalhar en francés coma lo men tribalh de qui mii a Nosaus de Bigòrra. Qu'avem a èster professionaus, aquò qu'ei ua evidéncia adara que cau prénguer aqueste camin de tota fòrça e que cau exigir d'èster professionaus e d'aver ambicion, pr'amor l'ambicion n'ei pas quauquarren, ne'n cau pas aver la vergonha d'èster ambiciós, pr'amor qu'ei ua question adara de valorizar lo país, donc qu'avem aquera professionalizacion a prénguer, mès que cau balhar drin mès d'amna deguens çò que hèm. E aquò qu'encoratgi tot lo monde, que sabi que son hèra de qui hèn, de qui son aquiu laguens, mès que cau encoratjar la desmarcha tanben dab l'amna deu país. Donc, aqueste tribalh, qu'ei lo tribalh de l'Ostau Comengés, deu monde de Bigòrra, e que vam espiar de tira un extrèit deu film hèit per un aute grop, l'associacion Per Noste en Bigòrra, qui avè hèit pausa har, enfin, non, en 2009, un film sus Roger Lapassada, Lapassada Roger, qui èra realizat per Jan Pèire Darrigan e Jan Pau Duchamp, e qu'èra au parat deu 10au aniversari de la disparicion deu poèta biarnés. E aqueste film qu'èra presentat au còr deu hestenau Cap de Lenga, de tira Roger Lapassada. E de tota faiçon, contents o non, que vadem vielhs. E qu'ei ua utilitat de vàder vielh. Que disi de'n vàder. E disi pas de n'estar. Lo vielhèr qu'ei utile. Pensi que tot an de l'òmi, tot moment de la vita umana qu'ei preciós. E aquò qu'èi aprengut que los vielhs que s'i hèn atencion a botar lo pè dens l'esclòp, que s'i avisan. La lentor dau vielh qu'ei utile. Ne vau pas har l'apologia dau vielh, que prefèri un gojat plan musclat, qui sauta, qui cor, qui pinna dens totas las significacions. Ieu que i averé moien de serví's daus vielhs. Mès lo monde dens lo quau vivem, qu'ei un monde meilèu descoratjant, que descoratjan los joens en mantenent, qu'ac sabetz, lo sos-emplec, lo caumatge, e que descoratjan los vielhs en los prenent per arré de tot. Que cau reagir. L'òmi que demora òmi desempuish la naishença dinc a la mòrt e qu'ei irremplaçable, qu'ei unic dens la sua vita, qu'ei digne de respèct dinc a la sua mòrt e que pòt rénder servici. Ne disi pas aquò per'mor que soi vielh, que vieni de 82 ans, qu'ac èi tostemps dit. E si los dròlles, petits, e s'amigalhan tan aisidament dab lo gran pair e dab la gran mair, qu'ei per'mor qu'ac senteishen. Quate bonets tanben sus quate caps de dròlles escotan lo silenci on l'aiga musiqueja. Batèu, cisèu, la Garona, la Garona. Batèu, cisèu, la Garona de Bordèu. Un bon punt, eh? Un bon punt, eh? N'a pas hèit nada faussa nòta. Que dromiu. Que soi hèra urós d'estar au miei deus mainatges e de las mainadinas de la Calandreta d'Ortès, que mesuri las avançadas, los ganhs, la garba de coneishença. Qu'avem sentit un drin d'emocion suu platèu e dens la sala en escotar lo Roger Lapassada. Jackie Postis. Adishatz. Adishatz, qu'èra president de Menestrèrs Gascons. Oh, tout à fait. Lavetz, drin d'emocion en escotar lo devís de Roger Lapassada? Solide, de tornar véder Roger Lapassada, qu'ei ua gran emocion, segur. Qu'ei quauqu'un qui ei estat hèra important a hèra de monde ací en Biarn e qui a portat hèra de monde. Qu'ètz acompanhat de Christiane Mosquès, era tanben de Menestrèrs Gascons. E qui representa tau monde de Biarn, pr'amor que sèi que lo nom de Lapassada qu'ei hòrt coneishut ací, mes qu'a pas tostemps pres la plaça qui's deveré en l'Occitanie sancèra e en delà. Ben, qu'i a tots los libes que demoran, tota la sua òbra, e puish, bon, si o hèt conéisher enqüèra mei per un film atau, que pensi qu'a tot lo son aviéner. E qu'ei umaniste tanben, que cau díser que umanistes atau, que n'avem enqüèra hèra de besonh de çò qui disè aquiu, que l'òmi qu'ei unic de la naishença dinc a la sua mort, que crei qu'ei hèra important de tornar díser tot dia. Qu'ei lo vòste trabalh a Menestrèrs de har conéisher la cultura de Biarn au monde qui ne la coneishen pas enqüèra ací e mei luenh, mei luenh. Oh, solide, qu'ei çò qui avem tostemps essajat de har, de har deslargir lo public, de har d'abòrd conéisher, arreconéisher çò qui hèm, çò qui s'ei hèit abans e çò qui volem transméter. segur, e puish solide durbir lo public e de ligar los mantuns estiles musicaus, las mantuas culturas, aquò qu'ei tostemps important. Quins son las activitats que desvolopatz au còr de Menestrèrs Gascons? L'associacion Menestrèrs Gascons qu'ei implicada en la musica, la dança e la canta gascona, que sia en la transmission, en tant qu'escòla de musica, qu'organizam tanben manifestacions culturaus, on hèm viéner professionaus tà orbir tostemps aquera cultura, tà har escambis enter professionaus e amators, que produsim CDs tanben, dont tanben lo DVD dont vam parlar aquiu dab Christian après. E qu'avem musicians e grops de musicas qui hèn animacions, qui hèn bals. Quiò. E donc, Christian, qu'anetz realizar un DVD de collectatge de tot çò qui avetz en las tiretas dempuish hòrt de pausa a l'associacion. Qu'avem començat a Menestrèrs, jo que tribalhavi a l'epòca a la Civada, que hè mei de 30 ans que tribalham sus la pedagogia de la dança, de la musica tanben, qu'avem collectat cantaires e dançaires, e aquiu qu'ei un DVD sus la dança. E donc, qu'avem tribalhat dab un professionau, qu'ei Bernard Sandera, qui a hèit aqueth, lo purmèr film deu DVD, qui s'apèra Corrent endavant. E donc, qui illustra ua passejada sus Pau e dens tot lo Bearn, mèmes a Salias, aciu, puishque seguim Paul Jean-Toulet, lo poèta de lenga francesa. E donc, e dab aqueth petit film que volem orbir los collectatges qui van seguir, que son collectatges qui an començat en 1981, de dançaires de sauts e de branlo, dens lo Bearn. N'i a pas, enfin, qu'i averà 3 oras e mieja de film, que. E aqueste trabalh que va estar restituit sous forma de DVD, mes la volentat qu'ei de muishar au mei grand monde. Ah, si hèm un DVD, òc, per'mor dinc adara qu'avem hèit, a Menestrèrs Gascons, qu'avem hèit formacion de formators, desempuish quasi 20 ans, e aqueths films que's passejavan tà devath deu manto, bon, qu'ei lhèu drin exagerat, mes n'èra pas, qu'ei çò qui volem har dab aqueth DVD, qu'ei d'amuishar au mei grand monde dançaires, pas tà modelizar las causas, mes tà amuishar quin dançavan lo monde qui n'an pas aprés en estagi o en cors. Aquò qu'èra important. E puish tanben qu'èra lo parat de tornar a las familhas aqueras imatges qu'èran estadas presas en DVD, en cassetas. Donc, avem tot numerizat e que tornam a las familhas tanben las imatges deu pair, deu grand-pair, de la grand-mair. E que poderam véser aqueste trabalh dens lo cinèma, bilhèu un jorn, dab un trabalh de difusion, que seré possible. E qu'es ua causa qui avetz pensat uei a Menestrèrs o pas? Qu'avem pensat dejà de har lo DVD, qui vam difusir nosautes, puishqu'avem tanben un site internet, donc que vam difusir dens totas las activitats, los cors, los hestenaus qui animam. Mes après, qu'ei solide qu'i a un problèma de difusion. Oui, après, perqué pas, que vederam çò qui podem encontrar. L'associacion dab hòrt de benevòles qu'ei tanben ua associacion professionau, pr'amor que balha cors de musica o de dança, dab monde qui son remunerats. Com s'organiza aquesta associacion professionalament? Lo monde qui transmeten en l'associacion, que son tà quauques uns diplomats, sas, lo DE de musica tradicionau qu'arriba aquiu, DE en dança tradicionau ne n'i a pas peu moment. Bon, que son causas qui avançan, solide qu'i a monde qui an un DE en l'associacion, qu'i a d'autes monde qui n'an pas lo DE, mes qui an ua equivalença, si volem rentrar en los detalhs. E sustot, tà nosaus, çò qui ei important, qu'ei d'aver monde competents, qui an un relacionau, qui sàpien tanben perqué e transmeten e de quina manèra e vòlen transméter. N'ei pas passeisme, n'ei pas fantasme, n'ei pas tot açò, qu'ei anar endavant dab los arredics e balhar mestior au monde tà que'n hèsquin quauquarren. Qu'ei la volentat de trebalhar dens l'associacion dab monde qui son professionaus, mes dab monde qui son benevòles e qui an l'aviada de har contunhar aqueste trabalh recebut e tà avançar las causas. Tot a fait. Jo que'm pensi qu'ei l'aviéner, qu'ei segur en la professionalizacion, segur. Tot a fait, n'i a pas nat, que cau qualitat, que cau anar endavant, que cau aver estructuras professionaus, que cau que tot aquò que sia, per jo, en relacion dab un hialat associatiu, dab un hialat uman, qu'ei atau que las causas van avançar, tà jo. Dab l'arsec tanben deu monde qui, dab l'arsec deu monde qui son de las associacions e qui balhan d'un biais completament benevòl, aquò tanben qu'ei important d'estar aquera energia aquiu. N'i a pas de, qu'i a, com pertot, de fatiga, mes qu'i a un renovelament, una renavida deu monde qui segueishen, qui contunha de avançar las causas? Escota, nosaus qu'avem tostemps la volontat, dejà, qu'ei plan. Qu'ei plan. Qu'ei plan. Que'm pensi qu'ei plan. E après que cercam tostemps, segur, segur que lo mitan associatiu que's fatiga, qu'ei evident. Las generacions d'adara ne son pas hens un anar associatiu, coma avem podut conéisher, ben que'm pensi qu'i a d'autas possibilitats, qu'i a d'autas energias, qu'espèri qu'i va aver solidaritat tanben, pr'amor lo problèma qu'ei dins aquiu tanben, d'estar amassa e solidaris. Escota, nosaus que cercam a's renovelar, qu'ei evident. Bon, ben, abans de parlar, de tornar parlar de professionalizacion e de avançar lo debat, que vam muishar, que vam espiar, perdon, un autre exemple de film presentat a Salias, lo film Patrimòni de Mathias Leclerc, un film de 2011, e aquò qu'es ua passejada per la civilizacion occitana de l'edat miejancèra. Es clar que se deviam definir çò qu'es fin finala l'occitanituda, per far un neologisme, ieu diriái que sèm una civilizacion de literatura, que sèm un país virtual de literatura. Çò que nos unifica, fin finala, es una longa istòria de literatura que comença amb lo primièr dels trobadors e que contunha encara a l'ora d'ara amb de poètas, amb d'escrivans, amb de creators de teatre, tot aquò. I a cap a l'escritura e al vèrb una relacion qu'es una relacion quasi de consanguinitat entre los occitans e la literatura. I a pas d'istòria de literatura unenca. Çò qu'es segur es que i a agut de moments de pujada, de moments fòrts, l'epòca medievala, l'epòca que se ditz barròca, l'epòca romantica e l'epòca contemporana, mas i a jamai agut vertadièrament de trauc. A cada decennia s'es escrit de causas en occitan, mas i a efectivament una continuitat. E i a una riquesa granda, originalitat sabi pas, puèi que la literatura occitana s'inscriu dins un espaci francés e europenc, e a cada moment de son istòria es estada en ligason amb las literaturas vesinas. I a una continuitat, es segur. E una discontinuitat en mème temps, perque es desparièra segon los moments, desparièra tanben segon los païses. I a d'escrivaires que seràn mai lemosins, coma Delpastre, d'autres mai provençaus, es lo cas de Pecout, de Bèc, d'Allan, d'autres mai gascons, Manciet al sègle E òc, que tornam au Bohème Teatre a Salias de Biarn. Silvan, quins son las causas qui van bien tà tu, là? Qu'èi entenut que parlar d'ua societat de produccion en creacion. Tiò, tiò, la societat qu'existe, que s'apèra Mediadoc, dempuish quauques mes adara. Puish qu'avem projècte de produccion audiovisuau, qu'èm actuaument sus, que vau parlar deus projèctes de qui on soi lo mès a l'aise, qu'avem dus projèctes, un prumèr qu'ei un filme sus era Vath d'Azun, a perpaus de la practica de la canta en Vath d'Azun. Donc aqueth tribalh que va començar lèu lèu. E après qu'avem un aute projècte de MOOC qui s'apèra Passa Saber. L'idèia qu'ei de hèr encontrar monde de qui aprenguen la lenga dab monde de qui an popat la lenga a casa, dab lo hialat de qui avem en Bigòrra, qu'ei aisit de trobar monde entà parlar, entà devisar. Donc qu'èm sus aqueste projècte tanben de qui ei hèra important entà nosautis. E puish après que contunham lo noste caminament dab produccions, dab Fabrice Bernissant notadament. E l'idèia qu'ei, com t'èi dit totara, qu'ei de tornar balhar e sustot de hèr un tribalh, coma l'a dit totara Sénher Lapassada, qui a balhat un messatge universau, que cau mesclar la generacion, e aquò qu'ei hèra important. I a pas de joens, i a pas de vielhs, i a monde de qui an hami de víver sus un parçan, de qui an hami de hèr víver un terrador, donc que cau hèr participar tot lo monde, que. E aqueste trabalh en Vath d'Azun, donc, que s'apèra De cant e de tèrra, me sembla, e que serà, coma es en partenariat dab ÒCtele, pensi qu'un jorn o l'aute que'u veseram dens la grasilha deus programas. E qu'espèri totun, que seré ua bona causa. Qu'ei tà aquò. E los projèctes de Menestrèrs Gascons, Projèctes, qu'organizam tanben manifestacions, non? Aquiu qu'èm en projèctes, mei que projèctes d'organizacion, que vam har çò qui aperam aquiu Bal Mesclat, que va estar en 15 dias, qu'ei a díser que hèm viéner gropes d'aulhors e qui jògan dab musicians de l'associacion. Aquiu que serà un grop de las Flandras, un grop Chilelag. On se passarà? A Arzac. Arzac. Arzac, lo dissabte 24 de mai. Tà un estagi e un bal. E tanben qu'èm en projècte de har viéner a Carles Mas, aquiu au mes d'octobre, sus Pau, qui tribalharà sus la dança Renaishença e la dança d'ací, dab un espectacle a la fin. Pus projèctes de CDs tanben qui van sortir. Mesclar las culturas tà conéisher tota la cultura nosta. Mesclar las culturas e orbir au public, a un navèth public, e hà's conéisher. Aquò, jo que crei qu'ei important, hà's conéisher com monde qui tribalham de qualitat, qui sabem çò qui hèm e perqué at hèm, aquò qu'ei important, tot a fèit. Mercés hòrt, tots tres. E ua part importanta de la cultura deu Biarn, qu'ei la canta polifonica. E de tira que vam arretrobar tà un dusau tròç lo grop Lambrusquèra. A vos. Qui s'estaca en vertat a tot çò qui tot diu, e vedem sus l'avion a bòrd portau, e la canta d'amor com la hont qui batala, que'n poderem arrestar-la tau noste pic auçau. E que vedem tostemps au pè deu cèu de casa, amantolat de ròse, lo capèth azur. Au, e tostemps au gai, qu'arbecan la cantèra. En cas que la lanièra s'esgare per malur. Se de t'an maridat dab quauque richaulhèra, qui prenes pèi tan bèra a l'estiu estinglant. Se l'Espanha rusa, com d'orgulh shens parièr, e per la fronteria contra un aute galant. Mes que es lo nivèr, los matins de nevada, de la bisa torrada, en trin de tremolar. Entenes aqueth sorelh pergut cap a l'avion, qu'ei la cau har. E drin dab hlams grans qui destruirà la tèrra, consèrva l'amna fièra e lo sang tostemps viu. Que l'engèni gran de l'abat Aussalesa que'm guarda l'entrepresa de la tèrra de Diu. Mercés hòrt a Lambrusquèra, que'u tornaram trobar en fin d'emission e que parlaram un chic dab eth, quauque question a pausar a perpaus d'aquesta dimenjada tanben, mes pas a Salís. Lavetz que retrobam tà aquesta tresau partida Didier Foix, qui es ací, mei tanben Claudi Labadens de l'associacion Per Noste d'Ortès. Alors, que tau monde qui ne coneishen pas enqüèra Per Noste, çò qu'ei Per Noste? E ben, Per Noste qu'ei ua associacion, qu'èm un detzenat de personas, qu'ei ua associacion qui estó apitada per Roger Lapassada, qu'ei eth qui hasó la causa. E que hèm tot çò que podem entà ajudar la lenga, plan segur, mes que hèm en aqueste moment sovent, sustot çò que sabem har, qu'ei a díser edicion. D'autes còps, Roger Lapassada e tot aquò que hasèn, qu'ajudèn hèra las associacions a s'apitar, com las Calandretas, tot. Aquiu qu'èm un grop de personas navèras e que hèm çò que sabem har, qu'ei a díser l'edicion. Voilà. En prioritat. E l'edicion de qué? Ah, l'edicion en gascon, sustot. En gascon. Lavetz, çò qu'avètz editat mei recentament? Lavetz, recentament, que son dus libes entaus mainats, que son arreviradas. Per'mor la creacion n'èm pas nosautes qui at hèm, mes per contra que hèm arreviradas. N'ei pas aisit tanpòc, per'mor que cau demandar los drets, que cau pagar drets. Mes aqueths libes qu'avem sortit Los Indians ne disen pas arren e qu'avem sortit Quin tirà's lo lop deu puisheu, que son dus libes qui estón demandats per la Calandreta de Pau, que sustot, que son eths qui's demandèn, per'mor que hasèn quauquarren de drin especiau, que hasèn las arreviradas e puish que pegavan sus lo libe francés. Bon, adara pensi que cau passar, que cau har un pas a l'endavant, e qu'avem dit, bon, ben, que vam har, per'mor que cau díser ua causa, los albums entaus dròlles que son cars. Donc, n'i ganham pas arren, mes n'i perdam pas tanpòc. Donc, que'n hèm dus per an. E qu'èi vist qu'i avèva dens lo catalòg causa mei coneishut enqüèra, qu'ei las arreviradas de Harry Potter. Segur, amé Harry Potter, que's hasó conéisher. Per Noste qu'existiva desempuish 1960, mes arrés non coneishèn en fèit. Mes quan avem sortit Harry Potter, qu'ei hòu per'mor que totas las ràdios que volèn parlar dab nosautes, e dinc adara, que hasèm tot çò que podem entà pas, arrés ne volèn de nosautes, e aquiu tot lo monde qu'an ubèrt la pòrta. Voilà. Çò que nos avètz portat, tà muishar? E ben, per exemple, En dinhar be de Stéphane Hessel, qu'avem arrevirat, de John Steinbeck, De las soritz e deus òmis. Entaus mainats, Pèir lo lop, musica de Prokofiev. Qu'ei un libe dab un CD, eh? Oui, e puish que cau espiar drin, per'mor que l'illustracion qu'ei hèra modèrna, que cau amuishar la lenga qu'ei auta causa adara, eh? Sèi pas si... Dab lo lop qu'ei sus un... Là. Voilà. E puish, plan segur, que i a los diccionaris. De qué aviva la lenga. E ben, ò, segur, lo diccionari, metòdes, a hum de calhau. Aquò que parla au monde, ací, en Gasconha, díser a hum de calhau, tot lo monde qu'ac compren, e mei lunh d'aquò, partir a hum de calhau, qu'ei apréner la lenga tanben a hum de calhau, tà poder parlar pertot. Ben, jo que diserí qu'au cap de 3 ans, quauqu'un qui ei seriós, que pòt tribalhar dab la lenga. E qu'ei per'mor que balhi aquò saber e que poish díser que i èm arribats. Lavetz, que j'avè un talhèr pendent lo hestenau Clap de Lenga, qu'èra lo parat de poder har conéisher l'edicion, lo monde de l'edicion, au monde deu cinèma e... Enfin, la nosta mira, que crei qu'ei de sortir la palha deus esclòps e qu'ei d'amuishar que hèm causas, la lenga pòt parlar de tot. Mei pròche. Dab la nosta lenga que podem parlar de tot, de tot, de tot. Donc, e puish, que cau har causas modèrnas, arrevirar libes com Harry Potter e companhia qui son demandats e que cau ajudar tanben, per'mor que mancam hèra d'utís. Aquiu qu'avem sortit, donc, diccionaris, que'n vam sortir un aute aquiu, e donc metòdes, gramatica, conjugasons, tot aquò que n'i avè besonh entà poder ajudar e per'mor que i a totun hèra de cors entaus adultes, que n'i a pertot. En Bearn que n'i a pertot. Donc que cau ajudar lo monde, que cau amuishar que la nosta lenga, ben, que la podem parlar. E puish, si èi un conselh a balhar, que la cau parlar. E a casa tanben. Cau pas viéner parlar juste quan trobam quauqu'un, non, per'mor tot lo monde que coneishen la lenga, eh? E cau pas amusà's a díser mau a la rua de Pau, per'mor lo monde que coneishen, que tot lo monde que la coneishen, la lenga. Plan. E ben, la coneishem, essajam de la parlar. Que vam tornar un chic sus las rencontres, los rencontres, perdon, professionaus e lo concors de scenari dab un petit reportatge qu'avem hèit aquesta dimenjada a Salís e de tira quauques imatges d'aquestes rencontres. Donc, jo, çò qu'èi vertadièrament aimat dens aqueth encontre, qu'es justament l'encontre, es a díser qu'es l'escadença de poder se seitar a l'entorn d'una taula e de se trobar dab gents que hèn lo medish trabalh o que trabalhan dens lo medish domaine, e donc que son realizators, que son productors, que son distributors, e donc pensi qu'es vertadièrament important d'aver un lòc atau on la paraula pòt virar, un lòc d'escambis, pr'amor que cadun trabalha dens son cunh, dens son parçan, e donc es important de poder escambiar e de profitar tanben de l'experiéncia deus auts. Ah, de segur qu'ei un succès, qu'avem recebut augan 12 scenaris, donc ei un grand succès tà la prumèra edicion. Donc, prumèr qu'avem hèit ua prumèra seleccion, qu'avem seleccionat sèt scenaris dens ua comission Accents du Sud. E puish après, suu hestenau, qu'i a avut la jurada professionau tà seleccionar lo ganhant deu concors. Donc, lo cap de jurada qu'èra lo Francis Fourcou, e qu'èrem quate dens la jurada, e qu'avem pres lo temps de léger los scenaris, los sèt scenaris, e puish qu'avem causit. La causida, tà parlar viste, enfin, qu'estó viste hèita. Qu'i a un scenari qui ei sortit, tot lo monde qu'èra d'acòrd suu ganhant. Moi, j'étais assez heureux de voir qu'il y avait un vrai travail, parce que sur tous les travaux qu'on a lus, il y avait vraiment, je trouve, un vrai travail. Il y avait, donc, bon, je pense qu'il faut passer peut-être à une étape au-dessus. Est-ce qu'il ne faut pas essayer de réfléchir à un atelier, à quelque chose, enfin, donner un peu d'ampleur à tout ça, parce que je pense que, effectivement, on voit bien, moi je pense pas, tu disais, dans les années 80, il y avait beaucoup de choses qui se faisaient, certes, mais en termes d'écriture, ce que j'ai vu là, peut-être cette qualité-là, dans les années 80, y était peut-être pas. Lo contengut entà Braca qu'ei un tròç de vita, pr'amor que l'escriveish 70 ans a, donc prénguer causas de la vita vitanta, de la vita reala, e hicar dens ua ficcion. E dab un debut un drin negre, quauquarren de maishant qui arriba, e fin finala, prénguer lo pas dessús e prénguer las bonas causas de la vita entà ne hèr causas bonas. Qu'espèri plan lo realizar quan, non sèi, lo mès viste possible. Donc, aquiu que va depéner de l'acompanhament qui vau auer. Donc, espèri que me van ajudar. Sequéncia 12, carrèra, au pè de l'immòble, veitura en dobla fila, ploja. La gojata qui va sortir, l'amiga que'u pausa la man sus la cueisha tà la reténguer. Vòs pas minjar a casa aneit? Signe deu cap que non. L'amiga que'u passa ua meca de peu darrèr l'aurelha. Que deverés sortir un drin. Non pòts pas demorar soleta. E vòs anar tà l'estanquet béver un còp? O hèr ua serada pijama? No't vòli pas véder atau. Mes qu'as? La gojata que l'espia, mitat en arríser, mitat embestiada. Que sorteish de la veitura. La gojata suu trepader que s'arrevira tà hèr un arridolet. Ploja. Sequéncia 13. Aqueste tèxte, aqueste scenari lejut per Monique Burg, qu'ei lo tèxte qui a ganhat lo prèmi deu concors de scenari, e qu'ei lo tèxte de Eva Castagnet, qu'ei dab nosautes. Adishatz, Eva. Adishatz. Bon, com s'ei passada aquesta remisa de prix? Plea d'emocion, plea de suspresa, pr'amor non m'atenevi pas ad aquò. Perqué aver enviat un scenari a aqueste concors? Qu'èi mandat un tèxte non pas dab l'idèa qu'estosse seleccionat, atau, qu'èi mandat un tèxte entà participar ad aqueste eveniment, pr'amor qu'ei plan. Quiò. E que'n podem parlar un chic, quin ei lo subjècte d'aqueste scenari? La question complicada. La question complicada. Lo teaser. Oi, teaser, oh. Qu'ei ua istòria braca, dab pas hèra de dialògues. Donc, çò d'important qu'ei sustot l'ambient, la lum, los imatges, lo son, e qu'ei un tròç de vita, atau, dab quauquarren de maishant qui se passa, que vam veir la faiçon dont la gojata va reagir ad aquò, e atau. Quiò. E aqueste concors que vam tornar totara dab Didier, mes prumèr que vam presentar Adeline Gonzalez de l'Ostau Biarnés e qui representa un aute concors qui's debana en Biarn, que son los Calams Biarnés. Nos podetz parlar d'aquò? Oh, adishatz. Donc, los Calams Biarnés qu'ei un concors d'escritura en occitan qui ei hèit per l'Ostau Biarnés e la Civada, en collaboracion. E en discutir totara, Eva que m'a dit que lo purmèr tèxte, lo purmèr concors au quau a participat, qu'èra los Calams Biarnés e qu'a ganhat tanben lo purmèr prèmi. Donc, bon. Bèth temps a. Bèth temps a, oh. Bon. Ne vau pas díser quan. E quan i a de categoria que va deu mei joens dinc aus adultes? Òc, i a categoria tà tot lo monde, deus tot petits, dab las escòlas Calandreta, sustot, qui participan, e tanben las seccions bilingüas de las escòlas publicas, e que i a categorias taus joens, donc liceans e collegians, e après categoria taus adultes. Donc, en tot que i a quate categorias taus mainats, quate taus joens e duas taus adultes. E que son tèxtes de poesia, de pròsa? Que i a de tot, que son produccion literària, e après que i a tanben categoria arrevirada. E lavetz, quin ei, avetz un tèma predefinit cada an? Cada an que causim un tèma tà las arreviradas. Après, los candidats, los calamejaires, que pòden escríver un tèxt sus aqueth tèma o sus tota auta causa. E quan se passa aquò dens l'annada? Lo concors qu'ei aviat au mes d'octobre. Après, los candidats qu'an dinc a la fin deu mes de març tà enviar los tèxtes. E après, ben, que son balhats aus jurats e corregits. E après, ben, la remesa deus prèmis que's debanarà la setmana qui vien, lo dimèrcs 21 de mai a 5 oras e miei au Parlament de Navarra de Pau. Òp, dab la bèra sala, tot, que son causas seriosas, l'escrit en Biarn. Ò, qu'ei seriós, e donc augan qu'ei au Parlament de Navarra, l'an passat e l'an qui vien que serà dens la sala deu Conselh Municipau de la vila de Pau, e donc qu'ei a annada passada un còp a, Didier, pendent lo hestenau Clap de Lenga, qu'èra una volentat de har víver enqüèra la lenga per los scenaris, e qu'ei pr'aquò que s'apitè lo concors? Ò, exactament. Lo concors qu'estó lançat au parat d'Hestiv'Òc en 2013. E en los sheis mes qu'avem viscut adara, qu'avem recebut 12 tèxtes de, que cau precisar qu'èra un concors de scenaris de corts metratges, en aquesta categoria, e que n'avem recebut 12, dinc a causir sèt qui èran, qui èran, qui an passat la preseleccion. Qui an passat la preseleccion, e dab ua comission, e a Clap de Lenga qui a avut la causida finala, dab Eva. Dab Eva. E quin èra lo sentit de la jurada sus aquesta escritura, qu'èra ua escritura vitèc, causa plan escrivuda? Alors, jo qu'èi entenut díser deus jurats qu'èra ua hèra, ua remarcabla edicion d'escrit, per'mor qu'an recebut scenaris tots hèra diferents, dab ua beròia escritura, e pensi qu'an avut drin de dificultat a causir los scenaris qui èran preseleccionats. Ò, la jurada qu'a dit qu'après la ganhanta èra quasi evidenta. Oui, qu'èra a l'unanimitat, a çò que m'an dit. Bon, lavetz, Eva, çò que va har aqueste scenari, que va damorar a la tireta o en sortir? 7 ans a qui ei a la tireta. Donc, ara qu'espèri que vam poder hèr las causas coma cau, prénguer lo temps d'apitar los dossièrs entà auer las subvencions e tot çò qui cau, entà que posca balhar un filme. Dab quauques envejas dejà de realizacion, de... Lo filme que l'èi dens lo cap. Ah. Ja, donc, qu'ei prèst. Qu'ei prèst. Que manca la camèra, lo micro e los sòs. E ò, sustot los sòs. E que me va caler ajudar entà lo hèr, pr'amor n'ei pas lo mieu mestièr. Donc, sabi pas quin se hè. Bon, de seguir, mes qu'i aurà tanben un partenariat dab monde qui serà associat. Pr'amor lo hestenau ne s'acaba pas aquò, que dèisha lo scenari dens la natura. Ah, non, briga, qu'avem decidit de seguir aqueth projècte. L'associacion Accents du Sud que s'a ajudat dab un prèst en moneda tanben, tà començar, qu'ei un petit començament, mes sustot ÒCtele que s'ei engatjat a difusir lo film quan serà acabat, e dab aquestas duas condicions, en principi, qu'i a de qué trobar un productor interessat, mes que pensi que Eva qu'a dejà quauques contacts, non? Dilhèu. Bon, plan, aquò qu'es una bona novèla. E que vam espiar de tira una auta faiçon de har de vidèo dab un collectiu d'artistas qui s'apèra 10 TV, 10.tv, qui podem espiar sus internet, qui hèn vidèo pegàs, dab hòrt d'umor e dab istoèra, e qu'avèm podut seguir aqueste ivèrn las aventuras de la banana deu Segalar e causas atau. Mes de tira que vam véder una auta istoèra dab galina, pora, clucas, com disen. De tira 10 TV. Adiu, jo que m'apèri Gaston, qu'èi 17 ans, e que soi hèra content d'estar ací uei tà la Caça au córrer, qu'ei quauquarren qui ateni desempuish hèra longtemps, per'mor, e ben, que soi estat nomat prumèr escudèr augan, e l'an passat qu'èra lo men pair, donc qu'ei ua passacion atau familiau. Que'm hè hèra de plaser de participar ad aquera caça, per'mor qu'ei lo noste rei, Laurenç Purmèr, qui me n'a parlat lo darrèr còp qui l'èi vist, qu'èra un gran moment tà jo, que'm disèva que, medish si èram vaduts deu maishant costat de la Lèira, e ben, aquera caça que s'apeçava de la reiautat de França e d'Ulis, ua reiautat qui cau admirar e aimar hòrt. Cal prene lo bròc. Eh? Cal prene lo bròc. Lo que fa çò que vòl, ieu pòdi pas. Allez, un. Çò de puta, aquò l'èm pòdi veire. E ò, donc, mon paire, lo grand-paire, tanben lo repepí, fasiá venir la cloca rarament lèu nau, e puèi a cada setmana, anar a la fièira de Bragueta Vila, e donc aquí. Atencion, anam neurir. E donc, nautres utilizem tres raças tradicionalas de cloca, mai rustica, per la caça. E donc, la rabastinassa e Sant Just,